افرحوا النور أتانا والضياء عم الزمان، واعجبوا كيف يتيم يملأ الدنيا أمانا. افرحوا النور أتانا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله ما شاء الله، لا يسوق الخير إلا الله. بسم الله ما شاء الله، لا يصرف السوء إلا الله. بسم الله ما شاء الله، ما كان من نعمة فمن الله. بسم الله ما شاء الله، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله وأصحابه حق مقداره العظيم. أما بعد، حضرات المحترمين، para alim ulama, wabil khusus Mbah Abdinah Kiai Haji Fadil, sè bâdâ tempat ka'dinto sè bâdân kaulâ ta'dhimi bân bâdân kaulâ molja'aghi, sadhâjâ para keluargaèpon sè bâdân kaulâ ta'dhimi jhughân, para ustad, ustadzah, sadhâjâ guru-guru sè bâdâ lembaga ka'dinto sè bâdân kaulâ molja'aghi jhughân, bân sadhâjâ para pengurus muslimat bân kaum muslimatan sè bâdân kaulâ molja'aghi. Alhamdulillah, patot kaèrana abdhina sareng ajunan è dhâlem kasempadhân mangkèn sami-sami mojhi sokkor ka hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè ka'dimma abdhina sareng ajunan ka'dinto sanaosa dhâri bâdân ka'dinto bâdâ kalesmana, bâdâ bâto'on. Tapè abdhina sareng ajunan, atè abdhina sareng ajunan ghi' pagghun parèngè bâlâs, èparèngè hidayah, sehingga abdhina sareng ajunan è kasempadhân mangkèn pagghun bisa apolong-polong, apol-kompol dhâlem kabâdâ'ân sehat wal afiat. Shalawat sarta salam Allah malar moghâ tettep èatorraghina dâ' ka junjungan Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè ka'dimma kalabân sabâb bâdâ beliau abdhina sareng ajunan ka'dinto kangkès dhâri alam sè penuh dengan mungkarat, penuh dengan kejahilan, nojjhu alam sè terang benderang kalabân bâdâna agama Islam. Para rabu sè molja'aghi Allah bân sè bâdân kaulâ molja'aghi, è dhâlem sèttong dhâbu Rasulullah ka'dinto adhâbu dhâlem sèttong hadis, "Taraktu fikum amrain." Engko' adinah dâ' ka dhibi'en kabbhi duwâ' parkara. Dinilai Rasulullah ka'dinto pon para' sè è bâkto ka'dissa', Rasulullah ka'dinto adhâbu, "Taraktu fikum amrain." Engko' arèya adinah ka dhibi'en kabbhi duwâ' parkara. "Ma in tamassaktum bihima," sanakana bâ'na dhibi'en kabbhi rèya tegghuwân kaduwâna, dhâbuna Rasulullah, "falan tadillu abadan," maka dhibi'en kabbhi rèya ta' bhâkal tersesat. Dhâddhi, Rasulullah awasiat bâkto ka'dissa' dâ' ka para sahabat, bân tantona ka abdhina sareng ajunan, jhâ' Rasulullah nalèkana dhimpon para sobung bâkto ka'dissa' menyampaikan jhâ' Rasulullah ka'dinto nèngghâllaghi duwâ' parkara. Manabi sè duwâ' ka'dinto jadikan pegangan, maka abdhina sareng ajunan ka'dinto ta' bhâkal tersesat. Sè partama ka'dinto Kitabullah, sè partama ka'dinto kitab Allah, ghi ka'dinto Al-Qur'an, wa sunnati, bân sunnatta sèngko', dhâbuna Rasulullah. Èmot ka dhâbu ka'dinto para rabu, manabi dikaitkan dengan keadaan sè ampon mangkèn akadhi ka'dinto, sè ampon cè' rosakka è zaman ka'dinto. Dhâddhi abdhina sareng ajunan kaangghuy dhâddhi orèng salamet, sèttong manabi ta' terro can sè ghellâ' tersesata, dhâbuna Rasulullah, abdhina sareng ajunan anu èpakon kaangghuy atategghu' ka sèttong ka Al-Qur'an. Mangkèn ka'dinto orèng kabânnya'an namong pèra' bisa maos Al-Qur'an. Manabi rèng maos Al-Qur'an ka'dinto pon rata-rata ampon bisa. Bisa maos dhâri surah Al-Baqarah sampè' surat sè terakhir, An-Nas ka'issa', dhâddhi sadhâjâna ampon, sadhâjâna rata-rata bisa. Kèng mangkèn bânnya' sè orèng ka'dinto pon bânnya' ta' ngalakonè èssèna. Dhâddhi ka'dinto. Namong bisa maca, tapè ta' bisa ngalakonè èssèna. Dinalèkana abdhina sareng ajunan pon pèra' namong bisa maca, kemudian tidak bisa memperhatikan apa sè èkandhung Al-Qur'an, Dhâddhi ka'dinto ghi' naudzubillah, abdhina sareng ajunan lambâna orèng sè tersesat, sè posang nèl ngadhebbhi odi' ka'dinto. Mèla ka'dinto, ponapa sè kodhu èlakonè nalèka abdhina sareng ajunan ta' bisa kaangghuy maos Al-Qur'an sareng èssèna? Semisal panjhennengngan maosa bisa, kan, tapè ta' bisa ngoladhi èssèna jhâ' kadhi napa? Maka dâlem sèttong dhâbu sè laèn, "Alaikum bimujalasatil ulama," dhâbu Rasulullah. Abdhina sareng ajunan èpakon Rasulullah kaangghuy wajib, kaangghuy along-polong mujalasah sareng para ulama. Teggessa ulama ka'dinto bânnè ulama sarombânan, para rabu. Manabi ghuru tiyang sano orèng pènter acarama mangkèn bânnya' mangkèn. Orèng dhâddhi tokang pidato ada bânnya'. Maksodda ulama ka'dinto, para rabu, pasèra? Al-alimin. Ka'dinto teggessa orèng ulama sè ngalakonè dâ' ka sè èkataowè. Jhân sè ghellâ' manabi ghuru terro acaca mangkèn cè' bisa, tapè orèng sè ngalakonè napa sè èkacaca kassa' bâk malarat mangkèn pon. Bâk angèl pon. Ta' ollè ngalakonè, tapè bâk dhibi' ngalakonè. Ta' bisa, nah, Bu. Dhâddhi ka'dinto sè ngoca' ulama ka'dinto, sè dhâbu Rasulullah, "Alaikum bimujalasatil ulama al-amilin." Teggessa ulama sè ngalakonè dâ' napa sè ampon èkataowè. "Wastima'i kalamil hukama," bân mèrengngaghi dhâbu-dhâbuna ahli hikmah. Sè ngoca' ahli hikmah ka'dinto, para rabu, teggessa orèng sè napa ghi? Orèng sè ngalakonè napa sè pon èkataowè bân orèng sè ngaonèngè dâ' ka dzat Allah. Sè ngoca' onèng ka dzat Allah ka'dinto teggessa èngghi bânnè kalabân pangoladhân biyasa, tapè bi ainil basirah, kalabân pangoladhân ainul basirah ka'dinto mata-mata atè. Otabâ matana kalbu sè bâdâ abdhina sareng ajunan ka'dinto. Dinalèkana dhing ka'dinto, kaangghuy nètènè, kadhi napa kaangghuy nètènè orèng sè akadhi ka'dinto? Sèttong, nalèkana dhing abdhina sareng ajunan ka'dinto berkumpul dengan orang itu, berkumpul dengan orèng ahli hikmah kadhi ka'dinto, sèttong panjhennengngan sè karsa ka'dinto ponapa? Tennang atèna. Tindelèkan semisal ajunan pas ongghu-ongghu sareng nyai, rajin è ka'dinto. Kemudian pas waktu kassa' panjhennengngan neddhek ka panjhennengngan enga' ka Allah, berarti ka'dinto bagian dâri orèng al-alim bidzatillah, orèng sè ngaonèngè ka dzat Allah. Abdhina coba ator atanya ka ajunan, nalèkana dhing pon nyabis ka nyai panjhennengngan enga' ka ponapa ajunan? Napa enga' ka Allah, napa enga' ka sè laèn? Oke, berarti ka'dinto manabi abdhina sareng ajunan nyabis ka sèttong orèng, napa jhâ' lakè' otabâ jhâ' binè', kemudian nalèkana dhing pon nyabis ka'dinto pasana enga' ka Allah, berarti ajunan dhep-adhebbhân sareng orèng sè pon al-alim bidzatillah, orèng sè ngaonèngè kalabân dzat Allah. È ka'dinto. Kemudian lastarè ka'dinto, dhâbu Rasulullah, "Fa innallaha ta'ala," jhâ' saongghuna Allah Ta'ala ka'dinto, "yuhyil qalba," ka'dinto maodi' atè pasèra Allah, "al-mayyita," sè matè, "binuril hikmah," kalabân sabâb bâdâna nur hikmah. Dhâddhi, nalèkana dhing abdhina sareng ajunan nalèkana dhing pon ghu-longghuwân, semisal abdhina sareng ajunan tor-mator ka nyai, jhâ' kadhi napa, kadhi napa kassa', jhâ' mangkèn dhing pon bis-cabisan sareng nyai laèn, masanan, bânnè masalah ibadah, bânnè. Cabis pamator ka'dinto, Nyi. Apa? Kaulâ mangkèn dhâghângan jhân seppè. Laèn, masanan. Judul karo. Nalèkana dhing pon kassa', dhing pon nalèkana dhing pon nyabis ka sèttong nyai, otabâ jhâ' kèya kassa' sè atorraghi masalah bab dhunnya. Padahal ka'dinto, ghâllu ngasar ghi, meskipun abdhina sareng ajunan kasar ghi, selama abdhina sareng ajunan ghi' bâdâ dhunnya ka'dinto para rabu, meskipun ajunan ta' ngatorraghi ka'dinto ka nyai otabâ kèyaè kassa', Allah nèka ajamin abdhina sareng ajunan selama ghi' odi' pastè bâdâ rejekkèna. Kèng kadhâng ka'dinto polana ta' bânnya', kadhâng ècabisaghi. Bâdâ sèttong dhâbu, manabi orèng Cèna, akadhi orèng-orèng sè ta' Islam, akadhi abdhina sareng ajunan, tekkan ta' mènta pon ècator pèngèran kassa'. Andi' Fortuner, andi' mobil sè Pajero, nah, kassa', andi' roma tingkatan kassa', rèng-orèng Cèna sè ta' abhâjâng, anèka. Tapè manabi abdhina sareng ajunan èmot ka orèng-orèng sè lakar jhât iman ka Allah, ka'dinto lakar dalam orang-orang pilihan. Ta' sadhâjâna ka'dinto para rabu. Kebanyakan mangkèn orèng ètanèng masalah kaodi'ân dhunnya sè rabai, orèng ta' abhâjâng, abhâjâng sadhâjâna èparèng bi' Allah pon. Parèngèn mobil, parèngèn dhukuna lancar kassa' kadhi ka'dinto. Kèng tapè nalèkana dhing ka'dinto usaha tè-ngatè abdhina sareng ajunan para rabu. Ma' bisa ngacem-macem orèng Cina kassa', orèng sè ta' abhâjâng, orèng sè ta' kennal ka Allah, kemudian masana soghi. Kassa' dâlem artian kassa' odi' dhunnya, namong èpèra' èsolak dâri Pangèran. Dâ-padâ bân orèng abdhina sareng ajunan ngadhebbhi sèttong orèng, kemudian orèng ka'dinto èbâji'i abdhina sareng ajunan. Biyasana lè ceppet empang, ya, kala' kabbhi bâsana ketika ka'dinto, Rabu. Èsolak. Ta' sami sareng abdhina sareng ajunan. Anapa? Ma' abdhina sareng ajunan sebagai orang yang beriman kan, kemudian pas ècoba dâri Allah, pasanan rejekkina cèt-èncrèt. Maksud cèt-èncrèt nè' sakonè'. Tojjhuwânna Allah kassa' andi' sèttong andi' tojjhuwân ka abdhina sareng ajunan, lè selalu masala terpanggil bân abdhina sareng ajunan lako bhuto dâ' ka Allah. Nalèkana tempon abdhina sareng ajunan kemudian asolat, kemudian adu'a, maca wirid bân samacemma kassa'. Allah nèka ca'èpon nalèkana tempon ngaladhinè kassa', senneng ca'èpon. Hambâna sèngko' dâ' ngadhep polè, mènta polè. Allah kassa' cè' senneng ca'èpon. Jhâ' sè ghellâ', manabi orèng-orèng cem-macem sè ta' Islam, sè ta' andi' iman kassa', kemudian masanan èpasoghi dâri Allah, pabânnya' mobil, parajâ romana sama kassa', kassa' solaghân. Paghi' è ajunan Allah kassa' ta' mèlo ponapa. Bhidhâ abdhina sareng ajunan. Nalèkana dhing akadhi mangkèn, semisal odi' las-mellas, rejekkè kassa' nè' sakonè', sama kassa' para odi' nyona nyama odi' kadhâng. Kan kassa' Allah kassa' andi' maksod dhibi' kassa'. Maksodèpon bânnè napa? Kaangghuy abdhina sareng ajunan pagghun lèghât pagghun ngadhebbhi Allah. Coba seandainya abdhina sareng ajunan pas mangkèn pas dhireng soghi, lako enga' ka bhâjâng malarat. Palèng sè èngaè kassa' entara bâlânjhâ terros, entara ka dukuna Ji Malik palèng. Ngobângana emmas. Dhika ka'dinto. Dhâddhi Allah kassa' nalèkana dhing abdhina sareng ajunan pon dhâddhi orèng kasayangin Allah, lakar cè' Allah nèka cè' lakar didesain ka abdhina sareng ajunan, kadhi napa sareng ajunan, lako bhuto dâ' ka Allah. Kadhi ka'dinto rabu. Dhâddhi, enga' ka sè ghellâ' ka'dinto, nalèkana abdhina sareng ajunan, nalèkana tempon nyabis ka kèyaè otabâ ka nyè kassa', ngèrèng abdhina sareng ajunan sè kodhu èatorraghi kassa' bânnè masalah bab dhunnya. Èngghi ta' ponapa masalah bab dhunnya jhughân, ta' ponapa ajunan. Kèng sè penting kong-langkong masalah akhèrat ka'dinto. Ka'dinto rabu. Semisal abdhina sareng ajunan terro soghi, èngghi ta' anapa, teng ngèrèng, jhâreng-jhâreng sano. Dâlem sèttong sè dhâbu sè laèn, "Al-Islamu ya'lu wa la yu'la alaih." Islam ka'dinto aghâma sè disanjung, dijunjung tinggi dâri Allah, wa la yu'la alaih, bân sobung aghâma laèn sè lebbi tèngghi kalabân Islam. Seharusnya abdhina sareng ajunan sebagai umat Islam sè saè lakar cè' kodhu soghi, para rabu. Kèng lebbi soghi bânnè napa soghi dhunnya, tapè namong soghi atè. Meskipun abdhina sareng ajunan soghi dhunnya kemudian atè ta' soghi, para rabu, lako korang. Andi' pèssè 1 juta, ghi' korang 2 juta. Andi' pèssè 2 juta, ghi' terro 3 juta. Saterrossa. Cè' sobung èngghâna ka'dinto rabu. Mèla ka'dinto nalèka abdhina sareng ajunan ètakdir dâri Allah terro soghi, ngèrèng dhâddhi orèng sè lodhâng. Cè' kadhâng masanan orèng soghi nè masanan terro soghi dhibi'. Ta' enga' ka sè laèn. Andi' pèssè. Bu, napa? Kaulâ terro anu kemmèn andi' parlo napa? Terro ngènjhâm obâng. Ngènjhâm ka engko' bân, kèng bâdâ sarat terro ngènjhâm. Mon bân ngènjhâm sèttong, bân bâri sèttong lèma'. Dhika ka'dinto biyasana. Dhika ka'dinto sè ngoca' sè maksod orèng soghi, tapè soghi karebbhâ dhibi'. Ta' mèkkèrè tatangghâ, ta' mèkkèrè lambân. Kadhi ka'dinto para rabu. Kadhâng bâdâ sampè' ca'-oca'an, pèssè nèka sobung tarètan. Kadhi ka'dinto. Dhâddhi mon ta' soghi, kadhâng masana kan bâdâ orèng bhuto ka bâ' dhibi', kadhâng berri' pèssèna kèng tapè èpènjhâmin kèng pabudhu, kadhi ka'dinto biyasa. Dhâddhi, abdhina sareng ajunan manabi èmot ka Rasulullah, Rasulullah ka'dinto bânnè ta' soghi, para rabu. Bayangkan, nalèkana Rasulullah ca'èpon alamar Siti Khadijah, sanapa coba mas kawin panjhennengngan? 500 onta. Mangkèn arghâna onta, mangkèn bhândhing sareng sapè saponapa? Soghi Rasulullah. Kèng Rasulullah nèka ta' pernah neggu' obâng, masa kassa' èjhâ entar masa bâdâ obâng lako èparèngaghi ka orèng, bâdâ obâng lako èparèngaghi ka orèng, ka'dinto Rasulullah. Karana hakèkatta soghi ka'dinto ca'èpon dhâbuna Rasulullah, karana to bânnè kalabân bânnya'na arta ka'dinto, tapè kalabân soghina atè. Dhing nalèkana dhing arta abdhina sareng ajunan ponèka andi' kemudian ka'dinto pas èparèngaghi ka orèng laèn, hakèkatta ka'dinto bâdâ, para rabu. Karana apa? Harta sè abdhina sareng ajunan ka'dinto akadhi sè maso' ka bâdân kassa', dhi-budhina maso' ka WC. Dhing manabi abdhina sareng ajunan terro langgeng artana, terro dhâddhi orèng kaya abdhina sareng ajunan, manabi abdhina sareng ajunan kennèng takdir Allah dhâddhi orèng soghi, ngèrèng sadhâjâna, jhâ' sampè' kempet ka bâ' dhibi' terros. Tapè parèngè ka du'afa, Ka orèng sè ta' andi', orèng yatim, sampèyan ka'dissa'. Parèng ka masjid, sampèyan ka'dissa'. Jhâ' kadhâng can sè ghellâ', timpon ditakdir tireng soghi, pasanan sobung, ta' enga' kalambhân. Sè biyasana tatangghâ nyapa, biyasana ta' nyapa, pon gara-gara polana soghi. Ta' kèngèng, nèko rabu. Karena napa? Abdhina sareng ajunan ka'dinto, walaupun dalam kondisi ketika ka'dinto parèng soghi Allah, ka'dinto dhunnya sè bâdâ abdhina sareng ajunan ka'dinto belum tentu dhâddhi sè nyalamettaghi. Polana napa? Nalèka timpon napa' ka bâkto sobung omor abdhina sareng ajunan parabu, pagghun bhuto kalambhân. Kèmpon gara-gara soghi kemudian pasanan ta' èbber ka tatangghâ'ân kassa', ghi' ontong bân ghi' pagghun bâdâ orèng napa rèng ajâ asambhâjângin. Takon langsung pasanan ta' lagi sabâ' ka tasè' kassa'. Ketika ka'dinto. Dene ka'dinto, abdhina sareng ajunan èmor kasella ka'dinto, manabi abdhina sareng ajunan pagghun terro odi'â atè ka'dinto, atè sè matè ka'dinto ngèrèng, kaangghuy lako serrèng mujalasah sareng ulama, gu-longguwân sareng ulama. Jhâ' kadhâng mangkèn manabi mangkèn pasanan sobung, sobung orèng ketika ka'dinto malarat pon. Kèng bâdâ rèng nyabis kèng karena jhâ' sè ghellâ', kèng terro mènta mal-amalan dâ' madhâreng soghi ketika ka'dinto. Padahal yang dicari ka'dinto, para abdhina sareng ajunan parabu, kadhi napa cara abdhina sareng ajunan, selama odi' ka'dinto abdhina sareng ajunan bâdâ è dhunnya ka'dinto, atè ka'dinto pagghun odi'. Lha, kaangghuy bisa maodi' atè ka'dinto, èngghi ka'dinto kodhu mèrengngaghi kalamma atau dhâbu-dhâbuna ahli hikmah. È ka'dinto. Mèla ka'dinto, can sella enga' ka dhâbu Rasulullah ka'dinto, manabi abdhina sareng ajunan ta' terro dhâddhi orèng tersesat, maka sèttong abdhina sareng ajunan kaangghuy dhâddhi orèng sè salamet dhâri cem-macemma kaodi'ân ka'dinto, sèttong pagghun ateddhugghân kalabân dhâbuna Allah èngghi kalabân Al-Qur'an. Manabi ta' bisa, wa sunnati, bân sunnatta sèngko', dhâbu Rasulullah. Sunnatta sèngko' bisa dhâri tèngka lako Rasulullah, ka'dinto. Manabi mangkèn ka'dinto, sunnah-sunnah Rasulullah ka'dinto, can sanu bânnya' orèng ta' ngalakonè, ampon. Jeneng sunnah ka'dinto bâdâ tello'an. Dhâddhi sunnatta Rasulullah ka'dinto, sè ngoca' sunnah-sunnah kassa', bisa kalabân dhâbuna Rasulullah. Nomor dua, kalabân tèngka lakona. Kemudian nomor tello', kalabân sèfatta. Di mana bisa di antara yang tiga ka'dinto bisa èkalakonè, insyaallah abdhina sareng ajunan dhâddhi orèng salamet. Di ka'dinto. Kemudian, dhâlem sèttong dhâbu sè laèn, "Saya'ti zamanun ala ummati yafirruna minal ulama." Bhâkal dâteng sèttong bâkto dâ' ommatta sèngko', dhâbu Rasulullah, "yafirruna minal ulama." Orèng-orèng jârèya bânnya' orèng sè ta' endâ' ulama. Wal fuqaha, bân ahli fikih. Nalèkana timpon dâpa' bâkto ka'dinto parabu, "Fayabtalihimullahu bi tsalatsi baliyatin." Maka Allah kassa' bâdhi aparèng cobâ'ân ka ommat sèngko' jârèya, dhâbu Rasulullah, kalabân tello' cobâ'ân. Di akadhi mangkèn pon, mungkin pon napa' ka jhâman nèka pon parabu. Dhâddhi orèng mangkèn pon bânnya' ta' kenceng ka orèng-orèng alim mangkèn. Akadhi pabila kassa', manabi panjhennengngan onèng è media sosial, akadhi sè yang dilakukan oleh salah satu Trans, napa sa', Trans 7 kassa', sè yang menyatakan sè mon kèyaè nèka soghi, sala soghi ghi' ècabisin sama kassa', padahal ka'dinto lakon orèng Wahabi. Dan nalèkana timpon mangkèn abdhina sareng ajunan ka'dinto pasanan parcajâ ka orèng kadhi ka'dinto, naudzubillah, ancor jhâman ka'dinto, orang. Ancor nèko. Dina nalèkana dhâbuna Rasulullah, nalèkana abdhina sareng ajunan kemudian pasanan ta' endâ' ka para ulama, "Fayabtalihimullahu bi tsalatsi baliyatin." Allah bâdhi aberri' cobâ'ân dâ' ka ommatta Rasulullah ka'dissa' kalabân tello' cobâ'ân. Sè partama, ponapa ka'dinto? "Yarfa'illahu al-barakata min kasbihim." Allah nèka bâdhi ngangka' dâ' ka berkatta sè èkalakonè, sè èkakasab, yâ, pon. Sè ngoca' ngangka' berkat ka'dinto parabu, ponapa? Meskipun abdhina sareng ajunan aghâdhuwân obâng, tapè obâng ka'dinto ta' ngèbâ abdhina sareng ajunan ka kabhâghusân. Bânnya' pèssè èghâbây maèn judi, bânnya' pèssè èghâbây maèn nè'-binè'an. Nèka mangkèn, pon. Walaupun abdhina sareng ajunan palèng soghi, manabi pasan Allah pasan ngangka' kaberkatan kasogi'ân ka'dinto, ghi' ka'dinto andi' obâng ghâbây nè'-binè'an. Kassa' sè partama. Dinalèkana abdhina sareng ajunan semisal pasanan jhâu dâri ulama, maka sè nomer sèttong, cobâ'ânna ca'èpon, Allah bhâdhi ngangka' kaberkatan napa sè èkalakonè sè kaosa abdhina sareng ajunan. Karena sila ngèrèng jhâu-jhâu dâri ulama. Bân sè nomer duwâ' ka'dinto rabu, "Yusallitullahu ta'ala alaihim sultanan zaliman." Allah nèka bhâdhi memberikan kekuasaan pada umat itu kalabân pangowasa sè zalim. Coba mangkèn-mangkèn. Embiyan kodhuna nèka sebagai penduduk sè ngartè mangkèn sè bâdâ è dhisa nèka. manabi èmot ka bhântowan sè èparèngaghi pamarènta ka, anggep la sè aparatur desa yang ada di sini nèka, setiap tahunnya bânnè ta' rajâ, para rabu. Ongghuwân. Kodhuna jhâlân bânnè nga' nèka mangkèn, ya. Bhâghus, bânnè rosak kadhi mangkèn. Bayangkan, nèka sè èparèngè pamarènta kaangghuy membangun desa nèka, dalam 1 tahunnya ta' kèra sanapa kassa' kisaran 1,2 M bân taon. Kaangghuy pembangunan desa. Tapi faktanya, para rabu, coba mangkèn kamma bâdâ sè jhâlân è kadhi sè ngaè laon è hot mix, sobu. Èngghi nèka sana, bânnya' long-bulong. Èngghi nèka mangkèn, ya. Dhâddhi kaulâ bân panjhennengngan nèka andi' pongasa sè dholim mangkèn. Sè dholim kèya biyasana bâdâ pa' bhântowan, sobung ta' bâdâ pa'. Èsabâ' ka kapèngnga dhibi'. Cè' mangkèn kapèng bânnè, mangkèn abentuk ATM mangkèn kapèng. Dhâddhi kanto èngghi mon sabâ' kanto ta' possa, ta' bu' kapèng. Dhâddhi sabâ' ka bângnga dhibi'. Dhâddhi pon andi' bank sampèyan bânnya' pèssè, nompo' nè'-binè' kalèbun. Coba nga'. Mon èdhing carètana kalèbun sendiri, sè binè' Mekkasan, mangkèn èojhâk dhi binè' sè towa. Gara-gara ka'dinto. Ghellâp. Biyasana nèka, biyasana dhi pèssèna ra'yat dâpa', ta' èbârâmpa gara-gara nompo' nè'-binè'. Nèka mangkèn. Mèla ka'dinto, ter-mater èjhâuwaghi dhi pongasa kadhi ka'dinto, para rabu. Pas sè terakhir, para rabu, manabi abdhina sareng ajunan pasaran jhâu dhi ulama, sè terakhir cobana ca'èpon, sè èparèngaghi Allah, dâ' ka ommat kadhi ka'dinto, ghi ka'dinto, "Yakhrujuna minad dunya bi ghairi imanin." Nèka sè palèng katako'en. Ka'dinto orèng nalèkana dhimèn ta' endâ' ka para alim ulama, ka'dinto yakhrujuna minad dunya bi ghairi imanin, kalowar dâri dhunnya otabâ sobung omor kalabân ta' nyango iman. Dhâddhi jhâuwaghi nèka. Manabi abdhina sareng ajunan pasaran sobung omor pas ta' nyango iman, para rabu, naudzubillah. Padahal orèng salamet nèka bâgi è ajunan Allah, manabi terro dhâddhi orèng maso' sowarghâ, ca'èpon, kodhuna sèttong andi' sarat nyango iman. Mangkana kassa' dâlem sèttong dhâbu, dâlem sèttong hadis sè laèn, "Miftahul jannah la ilaha illallah." Takon ka'dinto, para rabu. Manabi abdhina sareng ajunan pasaran ta' ghâdhuwân ka'dinto, para rabu, pas ta' nyango iman sareng Islam, pas sobung la ilaha illallah nè atè abdhina sareng ajunan, sobung. Dâremma carana, jhâ' bhâreng jhâ' sè ghellâ' sowarghâ rassa akunci, bân kuncina ca'èpon kalabân pamaosan la ilaha illallah. Ghi bânnè ghulâ la ngoca' lafal la ilaha illallah, tapè abdhina sareng ajunan kodhu ngalaksana'aghi lafal la ilaha illallah ghânèka. Maksod ghânèka kodhu bâdâ iman. Mon ghulâ ngoca' sè rabbhi bisa. Kèng tapè kaangghuy bisa ngalakonè ka'dinto sè malarat, orang pilihan ka'dinto. Mala moghâ abdhina sareng ajunan sadhâjâna ka'dinto pagghun dhâddhi ahlu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kèng mon pon andi' nèka sampèyan, para rabu, parajin dhusana sampèyan pagghun andi' kuncina sowarghâ sampèyan. Can sè ghellâ' sè palèng katako' nalèkana dhimèn pon napa nyabâghân ka'anto nè dhimèn pon sobung omor, pasaran sobung ka'dinto, Bu. La ilaha illallah, ètalkèn dhimèn. Pagghun, la, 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 la. Dâremma sampèyan. Ngoca' Allah, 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 ètalkèn dhina pon. Au, au, au. Pagghun nga' nèka, dâremma sampèyan. Anèka sè palèng katako'en, para rabu. Mènangka ka'dinto kaangghuy abdhina sareng ajunan pagghun kowat ka'dinto, para rabu, ngèrèng dhina mangkèn latè kalabân maos lafal la ilaha illallah, ghi tantona kalabân solat. Ghi mon can sè ghellâ' napa, kadhi mangkèn èparèngè bârâs, pèkkèran andi' pèssè bârâs, kemudian mesti enga' ka solat, tapè bilâ latè la ilaha illallah. Allahu Akbar, enga' ka sè laèn. Allahu Akbar, enga' ka samacem mangasa. Mèla ka'dinto ngèrèng can sè ghellâ' kaangghuy bisa memperkuat iman ka'dinto, ngèrèng jhâ' sampè' jhâu dâri syariat ka'dinto. Terutama solat, terutama papakon-papakon sè akadhi puasa, samacem ka'dissa'. Manabi dhimèn pon papakon Allah kassa' pon ta' èlakonè, para rabu, solat pon ta' èlakonè, puasa pon ta' èlakonè, pèra' enga' ka sè laèn, berarti kènè pon tatotop atèna, para rabu. Mala moghâ abdhina sareng ajunan sadhâjâ, sakeluarga sè bâdâ compo' sana poto ghi pagghun dhâddhi ahlu la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Mungkin saka'dinto dâri bhâdhân kaulâ, salalu kaulâ nyo'on sapora, sabellunna. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. افرحوا النور أتانا وضياء عم الزمان، واعجبوا كيف يتيم يملأ الدنيا أمانا. افرحوا النور أتانا وضياء عم الزمان، واعجبوا كيف يتيم. يملأ الدنيا أمانا. افرحوا النور أتانا، هو خير العالمين وغياث الطالبين، هو باب السالكين، هو للتقوى هدانا، هو خير العالمين وغياث الطالبين، هو باب السالكين، هو للتقوى هدانا.